Ца кхайкха хьо дуьне. И галваьлча ахь нисвеш вацахь, хьо цунна сакхташ дуьйцуш вацахь. Цхьа хӀума а ду вай лазам. Массеран киснахь цхьаьна лелош телефон шу цу тӀе массо а хӀума хьаоьцу вай. Масане зина деш волу стаг гина вайна ша деш дерг доккха хӀума ду моьттуш, оцу хӀуманна тӀедаьхьнарг. Я Раб, ийман чу валийла. Вай неӀалт бахарх, вай къомах дӀавалар бен хӀума хир дац те, я Раб, ийман чу валийла. Масане стаг ву ша деш долчу хӀуманна АллахӀана хьалха тешалла дина ца Ӏаш, нахе тешалла дойтуш. ويحكم أيها المسلمون, ма эхь ду, хӀай бусулба нах. ويا ليت قومي يعلمون. Лераме бусулба нах. Масане нахана фитна, зулам деш стаг ву, ша деш долу зулам оцу хӀуманна тӀе а даьккхина, ша деш дерг доккха хӀума ду моьттуш лелаш. Цунна вай даржош неӀалт аьлча, юха вай къоме даржарна кхоьру вай. اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Я АллахӀ, нисдехьа вай къам. Я АллахӀ, ийман чу дала дехьа вай къам. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، واهدنا واهد ضالين في كل صقعة من أصقاع الأرض يا رب. Я АллахӀ, Дела, тхо хьайга дерза дехьа, хьайн нийса хир долу ислам дине, хӀора меттехь дакъазавала гӀерташ верг нисве ахь нийса хир долчу ислам чу, я АллахӀ. Лераме бусулба нах, и зуламаш, вай деш долу зуламаш АллахӀ Дала вайна дуьтур долуш дац шуна. إن بطش ربك لشديد. Дала шен катвахар чӀогӀа ю шуна. فعال لما يريد. Шена луург деш ву ша, боху Дала. ХӀокху дуьнен тӀехь цхьа а вац шуна шен лаамца лелаш. Зулам деш, нахана зуламаш деш лелаш берш, церан ницкъ боккха бу моьттуш ду шу. ويحكم أيها المسلمون. Эхь ду-кх и, бусулба нах, шуна и мотт. Иза Дала леладойтуш фитна ду шуна, вай вешан догӀмашкахь хийцаделла мел долу. لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Шайн догӀмашкахь дерг аша хийцалц, шун тӀера хьал хуьйцур дац АллахӀ бохуш хилча. И зуламаш лелош берг Дала, Делан жӀаьлеш ду шуна, Дала шен жӀаьлеш тӀетосур ду шуна шу Ӏеса хилча. Вай бахьана ду шуна. Вай хӀора бахьана ду шуна иза. Нехан бехкаш баха ма хӀитта. АллахӀ Далла лаьа шуна шен сийлалла дӀахӀотто кху дуьнен тӀехь. Ша бакъ вуй, шен паччахьалла дуй хаийта. Зуламхошка, зуламхошка вовшийн дӀалецийта. Лераме бусулба нах, хӀара ислам дин ду шуна уггар цӀена дин. Шуна вац шуна АллахӀ воцург кхин Ӏибадат дан дела. АллахӀ ву шуна يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Тасбихьаш деш Ӏаш дац вай? لا إله إلا هو. И бен кхин Дела вац. يحيي, ден воккху цо. ويميت, шен луург воькху цо. Цуьнан карахь ду-кх и. بيده الخير, цуьнан карахь дерриг дика ду-кх. Шен луург деш ву-кх и АллахӀ, шен луучу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву иза. Шен луург деш ву-кх и АллахӀ. КхидӀа хӀокху дуьнен тӀехь нах, со ву сайн луург деш, со ас бохуш берш. И со бохучара сацур ма бац уьш. أنا، أنا، أنا. Со ву, со, ас со бохучура и стаг сацур ма вац. Наха и со маца олу хьо, цо со, ахь хьо, цо со, ахь хьо бохуш, и дӀалугучура сацур ма вац. ФирӀавно ма-аллара тӀаьххьара: أنا, со, أنا ربكم الأعلى, со тӀаккха шу лакхара Дела ву аьлла и стаг. Оцу стага ша шу лакхара Дела ву аьлла цунна дагадаллалц, оцу стага со бохучура сацур ма вац, оцу наха хьо бохуш цуьнга мел ду. Лераме бусулба нах, лераме бусулба нах, тахана шу само ца яхь шайн ислам дин Ӏамадарехь, оцу ислам дин усулашка шу ца хьовсахь, шаьш еш йолу Ӏамал оцу Къуръанца, суннатца аша ца яхь, шу вай бехке ду, вешан дехаш долчу лаьттахьара ислам дин гӀийла хилар. Ислам дин гӀийла хилар бехке бу кхечу пачхьалкхехь берш, шаьш и ислам дин дӀахьуш бацахь уьш а. ДӀогахь пачхьалкхехь берш уьш бехке бу шаьш бехачахь ислам дин дӀахьуш дац. И дӀадахьар хӀун ду девзий шуна? Лераме бусулба нах, шуна моьттара ислам дин герз даккхаллиций, догӀмаш даккхаллиций хӀара ислам дин хӀокху дуьнен тӀехь дӀахӀоттийна? أجيبوني إخوة الكرام. Лераме бусулба нах, жоп лойша. Дуй и иштта? Дац. Асхьабаш, хӀара дуьне хьадоккхуш, хӀара дерриге дуьнен ислам дин даӀват дӀакхачочу хенахь, церан герз хӀун хилла? Масане къонах хилла хаьий шуна, шен дахь, шен герз доцуш, шен чуьра дечиг даьккхина лелийна диг эцна ваханарг цхьана заманашкахь? Масане стаг хиллий хаьий шуна, элчан эскар, Ӏалайхиссалам, дуьненах лата арадаьллачу хенахь, цхьа говр бен йоцуш тахана меттиг? Царна дуьхьал ваьхна, 100 эзар, 120 эзар эскарш долуш, хӀинца йолуш йолу Португали, Испани олуш йолу меттиг, вахана волу ТӀарикъ бин Заяд, Дела реза хила цунна. Цу гондахь хилла йолу Давлатул Мурабитин. Пачхьалкх юьйцуш хезний шуна цкъа а Давлатул Мурабитин? Оцу Мурабитин шина пачхьалкх юьйцуш хезний, хӀай лераме бусулба нах, Давлатул Муваххьидин. Оцу Африка олуш йолчу метташкахь хилла. Шуна дуьйцуш хезний ТӀарикъ бин Заяд, Юсуф бин Ташфин? Уьш Ӏарбой хилла моьттуш ду шу? Салахьуддин Айюби? Уьш Ӏарбой хилла моьттуш ду шу? Вай санна къайниг а хилла царна юкъахь. Ӏаьржаниг а хилла царна юкъахь. Къарула Ӏаьржаниг а хилла царна юкъахь. Вай тахана негарш бу олучарах Ӏаьржа берш а хилла царна юкъахь. Юсуф бин Ташфин шурула къай волуш Европера хилла. Бусулбачу нехан тур хиллий хаьий шуна иза? Оцу Европа даг юккъе чу а вахана тахана йолуш йолу Испани, Португали, ах Франци, цу тӀе Делан байракхаш дӀатоьхнарш хиллий хаьий шуна? Шуна буьйцуш хезний и кӀентий? ХӀокху ислам дин тарих Ӏамийний аша, хӀай лераме бусулба нах? Шуна вуьйцуш хезний Къутуз? Шуна буьйцуш хезний и кӀентий? Ӏабдуррахьман Аввал вуьйцуш хезний шуна?